Шу жамаат намаз гьакъында сёйлей туруп, я, гьали юрюп тура, бу къалажакъ, бу кюйде болма кюй ёкъ дей. Гьали адамлар къуршалып тура. Гьар заманда да бола булай. Дагъы яйылып къалажакъ, муна къарарсан. Биз бирев-биревге къарап, замангъа бир интересге йимик барагъан болуп къалгъан. Шулай болуп къалажакъ, олай болуп къалажакъ. Амма барагъанлар да айтамы шуну, бармайгъанлар да, барагъанлагъа ачуву чыгъып айтамы? Шулай айтылса, арив болмай. Адам этме сюйсе, о яхшы болагъан зат о, ахыратына, дюньясына, эки де дюньясына талайлылыкъны табагъан зат, къардашлар. Онда бир барып татыв алгъан адам, барма къары, тай къары шондан деп айтса да, къоюп къояр деп айтып мени эсиме гелмей. Инсан азы оьзю арив тез туруп, арив есисин де эсгерип, арив къылып жамаат намазгъа да, арив гелип уьюне де, арив иши де, оьзю базы бир заты да, арив баракатлы болуп юрюгенде йимик боламы да. Ярты-юрту этип уьйде этемсе, геч гюн чыкъгъан заман бир вакъти намазны да тюш болгъунча да юхлап, халкъны этегин къыргъа чыгъагъан гишини масалы да, арив намаз чакъыргъандокъ, арив чакъыргъынча барып межитге жувунуп, юрютюп амса къуллугъун этип олтуруп, арив алгьамдулиллагь уьйге къайтып гелеген гишиники де бир болуму да, болмажакъ, жамаат. Олай яйылып къалажакъ, бузулуп къалажакъ деп айтагъанлагъа агьамият бермегиз. Олар Къади Магьаммат Расул айтып къойду, халкъны къуршап къойду. Аллагь сакъласын, оьктемлик ёкъ. Гьар ким оьзю сайлы барагъан зат бола, жамаат. Бизинки эс тапдырмакъ бола шу ерде. Гьар ким оьзю сайлы. Баргъан гиши пай алагъан, бармагъан гиши магьрюм къалагъан ер. Аллагьны уью, Аллагь да сюе, Пайхаммар да сюе, имамлар да сюе шу ишни. О гиши сайлы барагъан зат да тюгюл, бирев сайлы этеген зат да тюгюл. Гьар ким оьзюню мурадына. Шу къар явгъан гюнлер бар, шунда бир бузгъакъ. Бизин межитден яссы намаздан да чыгъып, мадрасагъа барагъанда шунда Гьажакъаяны алдында кёп халкъ бар тобайгъан. Эсиме гелди гьейлер. Ордан да гелип, бир зат тюпден де тайып урулуп, авария бир зат болуп, халкъ жыйылып къалгъанмы дагъы деп. Я, 40-дан да кёп адам, машааллагь, намаздан чыгъып гелген халкъ болгъан ки, бу эретургъан. Я, нечик арив гёрюне. Олар 51-ге чыкъгъан, бир гече дейим, гюндюз дейим, ялгъан болмасын, адамгъа жыйылагъан халкъ дей. Пуланлардыки болсун, къайдыки болсун, 60 адам, 70 адам сёйлеген болуп къалды, алты-еттини орнуна 10 къабат артыкъ къалды чы бу. Бу баракат къайда барагъан? Къайсы межитни алып къой, олар саппы-буз толгъан. Таравигь намаз къылагъанда да болмагъанмы шунчакъы дей. Оьзюнден оьзю къузана халкъ, жамаат. Бола битчи этип сюйсек, барып бола битчи. Эгер адамлар оьлдю деп айта, гьа, яйылып къалажакъ. Амма яйылып къалса, башгъа не табар? Къалмай, шолай сёзлер ташлай туруп, адамланы гёнгюсюз этип къоя. Шолай масхаралар, шолай сёзлер булан масхара да болмай. Этмегиз шолай затланы. Шу бизин юртубуз чирикге, насгъа батып турагъан заманда, айтма арив тюгюл буса да, муну тазалап болагъан зат тюгюл. Шагьардан, юртдан гёчюп гетип къалма тарыкъ дейди. Я, халкъ къуршалып, барыбыз да, уллусу, гиччиси булан. Жуманы узагъында эки-уьч гюнлер, машини барлар, къолу булан ювукълагъанлар бар шу акъ къолтукъда. Бакъ, къайда муна тазалыкъ, машин юрюген болуп болду чу этим. Неге шу къайдагъа уьйренип къалды халкъ? Шо намазгъа бармай ятып турсанг да, шо ухам болуп шо къайдагъа уьйренесен. Шо намазгъа барып гелип юрюп турсанг да, уьйде къылгъан намазынг къабул болмай мюмкюн деген гьалгъа гелип къаласан, иманынг артып. Мен айтмайман чы, узрусу бар адам ташлап, дюньянгъа да зарал этип бар деп айтмайман чы. Иши ёкъ адам, бош адам сама барса да, ёрукъ бола. Аллагь Тааланы рагьмусу болур, иншааллагь. Барагъанлагъа къарап, бармайгъанлар уялып сама гелир. Олар, шулар да бара тура, мен де барайым деп айтып. Агьа, она, ана, яйылажакъ, бузулажакъ, бу болгъан зат, олай затланы айтмайбыз. Умар халифа, разияллагьу ангьу, анна Умара хаража ила бустан, бир керен Умар халифа, разияллагьу ангьу, оьзюню бавуна чыкъгъан. Бу бавгъа чыгъып, гьар терегине, осуна-бусуна къарай туруп алгъандыр дагъы. Дагъы, фаражаа ва къад саллан-насул асра, саллан-насул асра. Бу чыгъа къыргъа, бавдан къараса, халкъ экинни намазын да къылып, билмей оьтгерип къойгъан намазны вакътисин, чыгъып геле межитден. Бу буса шо бавуна къарап, бай, не бутуйгъаны болгъандыр, не болгъандыр. Шо бавун булан заман гетген, намаз чакъыргъан тавушну эшитме кюй ёкъ да, эшитсе, о бармай къаламы? Шо оьзюню машгъуллугъуна экинни намазны оьтгерип къойгъан. Шо заманда Умар айтды дей: «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражиун», — деп айтды. Бир адам оьлюп къалса, шо заманда охулагъан аят. Биз де Аллагьныкибиз, барыбыз да Аллагьгъа къайтарыш болажакъ. Ай, Аллагь бизин яратгъан, шо бизин яратгъан Есибизге ахырда оьлюп барыбыз да къайтарыш да болажакъбыз деп. Бир бусурман адам оьлген, шулай бир адамгъа къыйынлыкъ гелген, мусибат гелген, бир балагь гелген заманда охума гёрсетеген аят шу Къуранда. «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражиун», — деп айтды дей Умар. Дагъы о заманда айтды дей: «Фататни салатул асри фил жамаа». Гьали мени шу жамаат намазым, шу экинни намазым мени пайыт болуп къалды дагъы деп айтды дей. Жамаат намаздан чыгъып гелеген халкъ, бу гирип бара межитде, шо заманда айтгъан Умар: «Ушгьидукум, мен сизин шагьатлыкъ этемен, эй халкъ, жамаат», — деп айтды дей. «Анна гьаита алал масакини садакъатун, ай лиякуна каффаратан лима заййа». Шу мен оьзю саялы машгъул болуп, жамаат намаздан мени къалма себеп болгъан шу мени бавум, бугюнден сонг пакъыр-мискинлеге вакъфудур. Шуланыки бугюнден сонг шу бавум мени ихтиярымдан чыкъды, жамаат. Сиз къоллагъыз шуну деп айтып къойду дей Умар. Ойлашаман, Аллагь янында шу бир намазыма капарат болуп къалмасмы шу деп айтып, деп айтды. Капаратдан къарайсыз гьали. Кёп бав-бакъча болажакъ эди бизге. Нечик тутгъан бу асгьаблар? Бир намазгъа шу узурсуз бармай къалгъан заманда шо бавгъа, шо юреги не этегенни билмей, сатып алып болагъан зат тюгюл чю бу. Шо бавун улан пакъыргъа берип къойду, инанмайындан, мискинлеге, пайдалансын шуну. Осал-мосал баву болмагъандыр, Умарны кёп хурмасы не болгъандыр, ондан пайдаланагъан гелим-ала. Шолай адамлар шу кюйде къуршалып гелген. Эгер бу жамаат намазны сыйлылыкъларына бир-эки гьадислер эсгерейим. Бу адамлар айтагъан зат башгъа. Бу Мугьаммад ибн Самаат деп айтагъан гиши айта: «Акъамту 40 санатан лам тафутни ат-такбиратул ула илла явман вагьидатан матат фигьи умми». 40 йыл жамаат намазгъа юрюдюм мен деп айта шу гиши. Имам «Аллагьу акбар» деп къол байлай чы. Шу имамны биринчи «Аллагьу акбарына» геч болмагъанман деп айтды дей. Бир гюн тюгюл эсе деген. 40 йылны ичинде шо имам «Аллагьу акбар» дегенде, биринчи «Аллагьу акбаргъа» къол байламагъан, «Аллагьу акбарны» етишип гелген шо адам. Амма бир гюн буса шо жамаат намазгъа барылмагъан шо. Шо гюнде анасы оьлген болгъан шо. Шону онгара, жува, гебиндире, затда шону гьайын эте туруп къайгъырышма гелегенлер бар. Шо ана оьлгенге, шону яхшысына-яманына къарай туруп, артын-алдын этегенге, шо гюн намазгъа етишип болмагъан шо 40 йылны ичинде. Бу не айта? «Фафататни салатун вагьидатун». Бир гюнлюк намаз да тюгюл, бир вакъти, тюш намаз буса да, экинни намаз буса да, суткадагъы бир намаз. Ал жамаати, шо гюн жамаат намазгъа барып болмай къалдым мен деп айта. «Факъумту фасаллайту 25 салатан уриду бизалика тазъифа». 25 даража артыкъ бола жамаат булан къылгъан намазгъа деп бар. Бир дагъы Муслимни гьадисинде бар, 27 даража бола деп де. Шу экиси де эсгерилген. Шо заманда шу адам Мугьаммад ибн Самаат не айта? Жамаат булан къылгъан болгъан бусам мен шу намазымны, 25 даража артыкъ бола деп айтып, шо жамаат булан къылынмай къалгъан намазны 25 керен айландырып къылгъан шу. Шо даража кеми къалмасын гьар деп айтып. «Фагъалабатни айнайя», баягъы мени юхум гелип, гёзлерим юхугъа юхлап къалдым мен дей бу гиши айта. «Фаатани атин», бир адам гелип айтды магъа дей: «Я Мугьаммад, къад саллайта 25, валакинна кайфа лака би таъминил малаика». Эй Мугьаммад, сен чи 25 керен намаз къылдынг. Амма жамаат намаз къылагъан гишилени артында имам «валаддаллин» дегенде «амин» деп айта чы халкъ. Малайиклер де «амин» деп айта шо жамаатгъа къошулуп. Бу сен 25 керен чи къылдынг, амма малайиклени «амин» деп айтмакълыгъы ёкъ дагъы деп айтды дей. Ону кюю нечик бола да? Гьали сен къылгъан намазынгны артында малайиклер таъмин этмеди, «Амин, я Раббал аламин» деп айтмады чы. Бу ёкъ дагъы сагъа деп айтды дей. Къарайгъыз гьали, жамаат, бирев бавун бере. Бирев 25 керен айландырып къыла. Неге, шулар татывун тапгъан. Амма савлай дюньяны уьлешип къойсанг да, шо имамны артында биринчи къылагъан «Аллагьу акбаргъа» етишеген намаз ёкъ. Шону савабына гелеген савап ёкъ. Гьатимул Асам деп айтагъан бу уллу мукъаррабинлерден. Бу айта, мени, дей, бир керен намазым бир жамаат намаздан шулай етишип болмай къалып къалдым мен, деп айта. Муну гьар заман жамаат намазгъа юрюп турагъан бир ёлдашы, Абу Исгьакъ деп айтагъан Нажжари, къарап, бугъар шо бир адам оьлгенде къайгъырышагъандаймы, бугъар къайгъырышгъан. Шо намазны, бир намазны къоюп къойгъангъа бугъар къайгъырышгъан бугъар. Аллагь рагьмат этсин дагъы сагъа. Оьлген адамгъа гюнагьларындан Аллагь гечсин, Аллагь сабурлукъ салсын деп айта да адам оьлюню есине. Бугъар буса, Аллагь рагьмат этсин дагъы сагъа деп айтып, шулай къайгъырышгъан бугъар. О заманда айтгъан шу Гьатимул Асам: «Шу мени бары да авлетлерим оьлюп, 10 000 адам гелип магъа къайгъырышгъан болгъан буса, шону авурлугъун гётерме рагьат эди магъа», — деп айтды. «Амма шу гелип магъа бир намазны пайыт болгъанда къайгъырышгъан зат оьтдю мени къаркъарама», — деп айтды шу. 10 000 адамны къайгъырышмакълыгъын, авлетлерим бары да бирден оьлюп, шоларгъа мени 10 000 адам гелип къайгъырышгъан буса, магъа языгъы чыгъып, шону гётермеге халкъгъа Аллагь рази болсун, басгъан аягъыгъызны Аллагь зувапгъа язсын, авара болгъансыз деп айтып, шоланы оьтгерме рагьат эди магъа деп айтды. Амма шу дин масъалада шуну айтгъан зат оьтдю гьали, шу къыйын тийди магъа шунчакъы затдан. Булар чы Аллагьны мукъарраби, лап уллу китаплар толгъан Гьатимул Асам оьлдю деп айтгъан, булай деп айтгъан. Не гьакъ болгъан болуп алим да буланы ишлери, юрюшлери. Абу Гьурайратдан айта гьадис. Токъташгъан гьадислер булар барысы да. Къыямат гюн болгъан заманда يحشر القوم وجوههم كالكوكب الدري. Къыямат гюн болгъанда бары да халкъ тиргизилежек, туражакъ къабурларындан. Шо магьшарны авлагъында бир тайпа адамлар болажакъ деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу таала алайгьи ва саллам. Бетлери юлдузлар йимик. Кёкге къарасанг, юлдуз нечик ярыкъ бере. Шулай ярыкъ береген халкъ бар. فتقول لهم الملائكة ما كانت أعمالكم؟ Дагъы, فيقولن كنا إذا سمعنا الأذان قمنا إلى الطهارة لا يشغلنا غيرها. ثم, валлагь, биз Аллагьу акбар, Аллагьу акбар намаз чакъыргъан заманда, шо намаз чакъыргъан тавушну эшитип, тез-тез къоюп ишибизни де, намазда жувунуп, бизин дагъы затгъа машгъуллугъубуз болмады. Арив барып межитге де шу кюйде намаз къыла эдик биз. Аллагь Таала шону бизин уьстюбюзге шу кюйде къайтарышын этди. Намаз чакъыргъан тавушну къоюп, жувунуп баргъангъа малайиклер гьасирет болуп, ажайып болуп сорай чы: мунчакъы халкъ не бола, нечик бола экен, магьшарны авлагъында женнетми, жагьаннаммы, не болагъанын билмей къоркъувда. Булар буса бетлери юлдузлар йимик ярыкъ берип, пап-парахат. Аллагь бизин, биз шу Аллагьны уьйлерин сыйлагъангъа, Аллагь бизин шунда къоркъувлу ерде сыйлады бизин деп айтар дей. Дагъы да къарай малайиклер, къараса, бир дагъы къавумну гёре булар. وجوههم كالأقمار. Юлдузну къырыйында толгъан ай, 14-юнде, 15-инде, 16-сы. Шу толагъан вакътиси айны дёгерек болуп. Шо айлар нечик, ай нечик ярыкъ бере буса, айны йимик ярыкъ береген бир дагъы халкъ бар, къавум бар. Малайиклер айта: «Вагь, я не амал этедигиз? Не зат булан бу муратгъа етишгенсиз?» — дей. Бу юлдуз йимик ярыкъ берегенге де ажайып болуп турагъан малайиклер, бу ай йимик ярыкъ берегенлерин гёрген заманда Аллагьны нуруна балкъып тура буланыки, мекенли чи женнетге барагъанлыгъы, жагьаннам къоркъув ёкъ булагъа. Аллагьны нурун жагьаннамгъа саламы Аллагь? Оьзлер де шат, булар айта, بعد السؤال, соралынгъан заманда: «كنا نتوضأ قبل الوقت». О юлдуз йимик ярыкъ берегенлер намаз чакъыргъандан сонг жувуна болгъан, онгарылып намазгъа бара болгъан. Булар буса намаз чакъыргъынча жувунуп, онгарылып, биз де битедик, намаз чакъырады, межитге барадыкъ деп айтды дей булар. Къара, нечик Аллагь Таала, шу ерде 10 минут саялы. Юлдузну ярыгъы уллуму, айны ярыгъы уллуму? Барасан, бара. Булагъа да ажайып болуп тура малайиклер. Къарай, бир дагъы халкъ бар. Къарасанг, гёзлерин къамашдыра, гюнню йимик ярыкъ бере бетлери Аллагьны нурундан. Агь, я бу не халкъдыр эй? Булагъа сорай малайиклер. Булар айтды дей: «كنا نسمع الأذان في المسجد». Олар, биз намазда жувунуп, арив тазаланып, онгарылып, межитни ичине барып, тагьият намаз да къылып, биз межитни ичинде олтургъанда намаз тавушун эшитедик деп айтды дей булар. Къарайыкъ, жамаат. Намаз чакъырып, чакъыра тура, гьей, геч болабыз деп баргъан гиши де бош тюгюл, юлдузну йимик болажакъ бети деп айта, ярыкълыгъы. Намаз чакъыргъынча жувунуп онгарылгъанланыки айны йимик болур дей. Амма намазда жувунуп, намазгъа гелип, межитни ичинде олтургъанда тавушун эшитегенланыки деп айтды дей, гюнню йимик болур деп айтды дей, къардашлар. Энди биз танглайыкъ да, къайсын сюе бусакъ, шогъар гёре амал этме тарыкъбыз, къардашлар. Неге Аллагьу Таала оьзюню къулларын шу кюйде сыйлай, шулай гьюрмет эте пайхаммарны умматына, къардашлар. Биз нечакъы Аллагьгъа ювукъ болсакъ, Аллагь бизге де шончакъы къадар ювукъ бола. Биз нечакъы Аллагьны ёлун ташласакъ, Аллагь бизге рагьмусун артдырып бере шо. من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راح. Пайхаммар, متفق عليه, токъташгъан гьадислер. Ким гиши жамаат намазгъа деп межитге барып, алгъасап тербенсе, шонда барып гёчсе, барса деп айтгъан, Аллагьу Таала шол къулгъа ер онгара женнетде айрыча, шу адамны ери деп айтып. Шо оьмюрюнде жамаатгъа юрюп тургъанынки тюгюл, гьар жамаатгъа баргъанына айрыча, айрыча янгы-янгы ер онгара деп айтды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, къардашлар. Неге? Мундан эсе ондагъы ерни къазанса, адам утдурмажакъ, Аллагь буюрса. Шулай нечакъы боламса да къаст этмеге тарыкъбыз. Бу жамаат намазы гьакъындагъы зат уллу зат, уллу ерде токътагъан. Муна бизин арабызда, муна шу Агъа Шажини, бир бу юртубузда болгъан зат. Агъа Шажини атасы Мадина, уллулар таныйсыз. Оьзю гьажи арив айтар дагъы да. Шу Мадинаны эркъардашы гечинип алып гелген сюекни къабакъ алдына. Мен эшитген зат. Магьмут болгъан, Ирбийин болгъан, шону аты эсимде ёкъ. Магьмутму? Шуну алып гелген. Оьгюз арбада сюек. Эркъардашы оьлюп, къабакъ алгъа гелген. Халкъ йыламаймы? Гелип къалса оьлюп. Шуну бир халиде алып гелип, бир зат алып гелип, бошатма алып гелип, шуну уьйге салма тарыкъ чы, сюекни къырда къоюп къоямысан арбада. Тутуп шу уркъагъа да тюшюрме деп айланагъан заманда Аллагьу акбар, намаз чакъырып къоя. О, мен гетдим деп айтды дей Мадина, тут таягъын да. Я къайда барасан, къардашым оьлюп гелген. О, сиз къарагъыз, бу намаз чакъырып, гетдим, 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 мени къарама заманым ёкъ. Алып таягъын да гьайда гетди ата намазгъа, намаз да къылып гелген заманда артда къалады къардаш. Бу болгъан болуп, не, мен муну сав этип боламанмы мен? Аллагьны гьакъ буйругъун битдирген, онда намаз чакъыра тура деп айтды дей. Нечик болма тарыкъ адам гьали? Бир болтну къысамсакъ, бир тайны юклеймсек, ишим бар мени деп, биз жамаат намаздан къалып къалабыз биз. Неге, иман деп айтагъан зат шолай сингсе адамны юрегине, о дагъы затгъа къарамай. О дагъы затны къолуна да гелмей, огъар барып юреги ял болмай туруп, къардашлар. Неге, шу бизин юртубузда да болгъан шолай иманы булан адамлар, шолайланы дуалар болмаса, бу кюйде де болмажакъ эди. О кюйде кёплер де бар, Аллагь буюрса, иншааллагь. Аллагьу Таала тавфикъ берсин барыбызгъа да. Аллагьу Таала рази болсун сизге де, бизге де, барыбызгъа да. Дагъы да кёп болма къарагъыз, о биревню сёзюн айтып, яйылып къала деп айтып, огъар къуллукъ этмегиз. Масхарагъа салып да айтмагъыз шо затны, къардашлар. Шу къатынлагъа деп онгаргъан ерибиз бар, шаршав, шону да тайдырмасакъ, гирмейген болуп барабыз гьары деп айта. Мен де къузанаман. Оьзю жамаат, сиз неге къузанмайсыз? Аллагь тавфикъ берсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.